Dworek Chopina w Dusznikach-Zdroju, stanowiący wizytówkę corocznego festiwalu chopinowskiego, do niedawna będący własnością Zakładu Uzdrowisk Kłodzkich, od 15 marca ma nowego właściciela. O przekazaniu dworku Chopina zaczęliśmy myśleć w momencie propozycji zamieszczenia naszego przedsiębiorstwa wśród przedsiębiorstw, które będą podlegały komercjalizacji i prywatyzacji w latach następnych. W zamian za nieodpłatne odstąpienie dworku władze miasta zmniejszyły płacony przez Zespół Uzdrowisk Kłodzkich podatek od nieruchomości. Budynek przekazany został z całym bogactwem, meblami i fortepianami. Nowych gospodarzy czeka wiele prac związanych z zabezpieczeniem i odnowieniem zabytkowego obiektu. Dworek jest dość chłodnym miejscem zimą i trzeba zrobić ogrzewanie, latem z kolei klimatyzację, żeby zapewnić gościom, zwłaszcza w czasie festiwalu, kiedy są upały i takiej większej zgromadzonej ilości osób, udziela sporo ciepła i trzeba wymienić okna, a to są koszty niebagatelne. Po wykonaniu remontów gestorzy dworku przy udziale różnych instytucji kulturalnych chcą doprowadzić do pełnego wykorzystania placówki i zwiększenia jej udziału w życiu kulturalnym regionu. Odbywa się tu tradycyjnie kurs wokalistyki w miesiącach zimowych, kurs pianistyki, orkiestr dętych i zawsze finały odbywają się w tym obiekcie. Więc chcemy, żeby Duszniki rozmierzały muzyką przez cały rok, nie tylko w sierpniu. Cieszymy się, że gmina przejmuje we władanie dworek Chopina, ponieważ współpraca między Fundacją Festiwali Chopinowskich a gminą jest dobra. W tej chwili próbujemy znaleźć forum, na którym wspólnie działalibyśmy na rzecz tego dworku. Myślę tu o zabezpieczeniu środków na remonty, na doposażenie tego dworku. Rozsądek i troska o dobra kultury wzięły górę nad kultem pieniądza, a 52. Festiwal Chopinowski pod kierownictwem Piotra Palecznego odbędzie się w przewidzianym sierpniowym terminie i miejmy nadzieję, że bez zakłóceń.